nani wa mundi jiwa kana matuko 3 mwezi wa 3 mwaka ni wa 2022 nenda okunenga tips kibakanyo ndiulu wa mimandile biasala miile ya mbesa mitumile yasyo na kindu chambe wa ile umanya ni okuendesa kuma iyo nikana kwambia biasala yaku yidi ya yundu wabata onetha we muandike always start while employed amwene mabituka na siya matambio kasi ati pambi kienye kindu amusembi ni anisi enye kanume yunga ambiye biasala aye ambiye biasala osu saila we muandike na inde biasala waku we kimyawa sisi we dhianu utona kwambia oya masama boss nika noka subie biasala waku you better resign we nukoka subie vya waku na kila kingi nikanati nduka ike biasala waku we weka no need support system unaenda biasala waku nukwenda uende kwangeleka nyoneza withosia madhai Unenda withosia madhai of course nuenda connections ukamanya hii kano advice ukamanya hii ni babaloka kwata madhai matema uwe laisi ni babaloka kwata na dho windi ni babaloka kwata nekileti ujiwa wetewa maana tu ni ba utono kwata na silingi maana ile ya 500 miongolia maana ile ya 100 maana ile ya 900 ene at cheaper price madhai masiwe kala msebu woku isi madhai me ku by the way mage usewe manga koloko na majiki wa ndine wa isungula yuye thai wisenga wetha yijungita ta yeguwa kazaidi ya party no ya white yambe kala nylon nie sina leme okoloko kuwe no dunia na bayike ndokita sewa biasala ne waku yambe ya no need support system onetha ne inyasiana kana ethe asiana kana wana makwe ndana mana imanga maka unenga utao ene maka unenga mawoni moyo lwa biasala osi ukwambia kila kingini kana ethe ana wendi wa biasala okwe kangele ni kinwa musembi kala kaka kondo asiana mandasi ngethi andena passion ya biasala osungu ikwambia ni thanditedio we amana nondo ni uthukumano ne umundi ndunaete ngole lakini wena passion wena wendi nota wiyani lo thukuma kino muzemi nikala numbuga saidi ya mwani wenda neso tangasi niwe be bandu nitani wa yini tana ile ongelwa kiwu kai kugela wenda ongelwa tiki wuki wicha hospitali ai no cho tangasi peke yake niwe tata either na passion ya wia ula ukwenda kwambia kana ula uthukuma ula biasala ula waku ukwenda kwikia kila kingi ika research ukuni kilimwailu ukamanyati nduko kilewo gambie biasala wa nduka nikwetha woni nganyambe ya nduka na yake ya pick kila mundu etha na kinengo chake kila mundu etha na palanga yotonyo mwathimia notana kwambia biasala wa uthosia chai mandasi kuthosia isio kibanda chale utana kwambia biasala wako uya andu mwako ukayuma thosia ko ya mwako ini kila waile kwikani ata nduka sione nganyane no niambie biasala wako uya isio aithosia na nona make mbesa kana kwa nambiyo ndukambie biasala kwitha woni mundu longi ambia muthembosu na ila wadi soko ni wenda ukethia hii nduketi nene nengi no sio yithia hii ino yikanesa ino engi yikanesa no yake ite kanesa yamwe yakani thosia nduka amwe wende sio the same business pindu wanganda ika kindu kingi ene thosia ngwa ula next ningwa ulongi ningwa no wiki yake atuna mebuko ukasia na no make ithia na plans kibathukanyo na kila kingi nangwenda kuelesa na nicho chamudia na ingi maitutu balokelani ndukeke madhayo nde ndongeni mwe ni baluka ikakwa nduka atete udhima ulikuwa ndia na maweli ni asiata ila kwambia biasala waku na mbesa siaku ndukeke mbesa sio ndeni wa biasala ni osu ike onini usisi ne apiki no yithi ana plans kibaza kuma plan kuyibika plan Z baya imwe itonya opiki na ya biki songa nayo na nduka swani kwikaloba uto ni kwitha ni comfort zone ila wona biasala wako wa piki swani ya yuluwa kubingwa branches ndani kibanda chamboka swani ya kwiki ya kingi bando ona na mambiye ma supermarket mambiyo ba yendi na baende yaba bingwa branch yaba na pa bingwa bongenge waba na ene na mundosu omundi wena biasala nene ambiyo ba yendi ndukende wambiye muti ndukende ulisa muti kwa kwambiyo lu muti ulisa wa kwambiwa ba yendi nitawatina kino msemi kikilungu chai kinya ya